السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نصحح هاد ليكزرسيس نيميرو 6 من درس الكونتينيتي d'une fonction numérique. Résoudre dans R les inéquations suivantes. نبداو بالإينيكواسيون الأولى. أول حاجة تنبداو بها في la résolution d'une équation هي l'ensemble de définition. L'ensemble de définition نسميو هاد l'équation I1. L'ensemble de définition de l'inéquation I1 هي R. ما كاين حتى شي كونديسيون على x باش تكون هاد ليكريتور عندها ان سونس، ما كاين لا راسين لا مقام لا والو. غناخدو x في l'ensemble de définition soit x appartient à R. On بداو la résolution en utilisant bien sûr des équivalences. 4x à la puissance 3 ناقص 125 كبر قطعا من 0 équivaut أن 4 x à la puissance 3 تناقص 125 نجيبها لوطر كوتي كبر قطعا من 125 équivaut x à la puissance 3 لو 4 نجيبو لوطر كوتي كبر قطعا من 125 على 4 équivaut. هنا اتونسيون تمشي دير لا راسين كوبيك تهبطو في لي دو كوتي باش تحيد هاد على بويسونس 3 دير كوم سا راسين كوبيك ديال اكس على بويسونس 3 كبر قطعا من راسين كوبيك ديال 125 على 4. لو بروبليم هنا ان اكس كاين في ار، يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون ستريكتومون نيجاتيف. الا كان ستريكتومون نيجاتيف هاد ليكريتور غيكون فيها مشكل، حيت اكس على بويسونس 3 حتى هو غيكون ستريكتومون نيجاتيف. اذا انت حطيتي ان نومبر ستريكتومون نيجاتيف في وسط لا راسين كوبيك، alors que la racine cubique elle est définie à R+, à l'ensemble des nombres réels positifs. Alors هنا غنحاولو نديرو بحال اللي كنا تنديرو في لي زيكواسيون، غنحاولو نردو هاد لو كوتي على شكل شي حاجة على بويسونس 3 équivaut x à la puissance 3 supérieur strictement من racine cubique ديال 125 على 4 à la puissance 3. ودابا غادي نستعملو هاد ليكيفالونس a la puissance 3 كبر قطعا من b à la puissance 3 équivaut أن a كبر قطعا من b، حيت لا فونكسيون كي chaque x fait associer x à la puissance 3 elle est strictement croissante sur R. إذن équivaut أن x est supérieur strictement من racine cubique ديال 125 على 4. راسين كيبيك ديال 125 تنعرفو أن 125 هي 5 على بويسونس 3 إذن إيكال 5. إذن هاد راسين كيبيك ديال 125 على 4 إيكال راسين كيبيك ديال 125 على راسين كيبيك ديال 4 دونك إيكال 5 سور راسين كيبيك ديال 4. نديرو هنا 5 sur racine cubique ديال 4. D'où dans l'ensemble des solutions il y a l'ensemble des nombres réels qui sont supérieurs strictement من هاد le nombre. إذن c'est l'intervalle ouvert حيت عندنا supérieur strictement 5 sur racine cubique ديال 4 plus l'infini. ننتقلو دابا la deuxième inéquation. نبداو بل'ensemble de définition. On a x appartient à l'ensemble de définition de l'inéquation 2 équivaut أن جوج x زائد واحد positif et x plus 2 positif équivaut أن جوج x كبار من ناقص واحد et x كبار من ناقص جوج équivaut أن x كبار من ناقص واحد على جوج et x كبار من ناقص جوج. نشوفو دابا الانترسيكسيون ديال هاد لي دوز انترفال، حيت عندنا a الانترفال الأول هو موان 2 بلس لانفيني، والانترفال الثاني هو موان 1 سور 2 بلس لانفيني، و بيان سور موان 1 سور 2 راه كبار من موان 2. إذا موان 1 سور 2 غتكون هنا
l'intervalle الأول moins 2 plus l'infini. L'intervalle الثاني moins 1 sur 2 plus l'infini. كما تلاحظوا l'intersection هي l'intervalle moins 1 sur 2 plus l'infini. إذا هذه équivaut أن x كبار من أو تساوي ناقص 1 على جوج. إذا d'où l'ensemble de définition de l'équation I2 هي l'intervalle moins 1 sur 2 plus l'infini. D'abord, on va fixer x pour l'ensemble de définition, soit x appartient à l'ensemble de définition, il y a l'intervalle moins 1 sur 2 plus l'infini. On نحاولوا نحلوا هذه l'équation en utilisant les équivalences. Racine ديال جوج x plus 1 inférieur strictement 3 plus racine ديال x plus 2 équivaut. هنا طبعا غادي نفكروا نرفعوا او كاري حيت عندنا لا راسين كاري ولكن اتونسيون هاد ليكيفالونس راه ماشي ديما صحيح. ا انفيريور ستريكتومون بي ايكيفو ا كاري انفيريور ستريكتومون بي كاري. هاد ليكيفالونس ماشي ديما صحيح. الا كان ا و بي بجوج بيهم بوزيتيف الوغ وي هاد ليكيفالونس اي كوريكت. اذا هنا عندنا هذا بوزيتيف وهذا بيان سور بوزيتيف. اذا فاش غنرفعو او كاري غيبقى عندنا ليكيفالونس راسين ديال جوج x plus 1 au carré inférieur strictement 3 plus racine de x plus 2 au carré équivaut هنا جوج x plus 1 racine مع le carré مشى inférieur strictement هنا identité remarquable 3 au carré هي 9 زائد جوج في 3 في هاد لا راسين هي 6 racine ديال x plus 2 زائد racine ديال x plus 2 au carré هو x plus 2 équivaut هاد 9 و x زائد جوج نجيبها لوطر كوتي جوج x زائد 1 ناقص 9 ناقص x ناقص جوج inférieur strictement 6 racine ديال x plus 2 équivaut جوج x ناقص x هي x واحد ناقص 9 هي ناقص 8 ناقص 8 ناقص جوج هي ناقص 10 inférieur strictement 6 racine ديال x plus 2. وطبعا دابا غادي نفكرو نرفعو او كاري باش نحيدو هاد لا راسين. مي كاين هنا بروبليم هاد الكوتي راه بوزيتيف ولكن هاد الكوتي راه يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف حيت اكس كاين في هاد الانترفال. اذا اكس راه كبار من او يساوي ناقص 1 على جوج. الى نقصنا 10 من لي دو كوتي x ناقص 10 كبار من ناقص 1 على جوج ناقص 10 اللي تتساوي الى وحدنا المقام جوج ناقص 1 ناقص 20 هي ناقص 21 على جوج. إذا x ناقص 10 راه كبار من ناقص 21 على جوج ناقص 21 على جوج هنا زيرو. x كاين هنا كما تلاحظوا يقدر يكون نيجاتيف يقدر يكون بوزيتيف. اذا هنا غادي نضطر ندير فصل الحالات. نبداو بالحاله اللي سهله. الا كان x ناقص 10 ستريكتومون نيجاتيف. الا كان هاد لو نومبر ستريكتومون نيجاتيف وحنا تنعرفوا ان لو نومبر اللي بوزيتيف اذا لينيغاليتي اي فيريفي. اذا الا كان x ناقص 10 inférieur strictement 0 يعني ان x inférieur strictement 10 alors l'inégalité est vérifiée. إذا غادي نكتبو si x appartient l'intervalle moins 1 sur 2 10 bien sûr 10 خارجة حيت قلنا الحالة الأولى إلا كان x moins 10 inférieur strictement 0 هادشي تيكافئ أن x inférieur strictement 10
بيان سور راه إكس كبر من ناقص واحد على جوج. إذا على هاد الانترفال regardez bien. Alors, x moins 10 est inférieur strictement à 0 et 6 racine ديال x plus 2 elle est supérieure ou égale 0. هذا بوزيتيف وهذا strictement négatif. إذا bien sûr هاد لو نومبر راه كبر قطعا من هاد لو نومبر. إذا l'inégalité est vérifiée. إذا غادي نكتبو دونك نسميو هادي إطوال. Donc, étoile est vérifiée. إذا أي نومبر من هاد الانترفال راه تيحقق هاد لينيكواسيون. دونك راه تيحقق هاد لينيكواسيون حيت بجوج بهم متكافئين. إذا أي نومبر من هاد الانترفال راه سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. ندوزو دابا للحالة الثانية. Si x est supérieur ou égal 10. Alors on a étoile équivaut. دابا نقدر نكمل بلي زيكيفالونس. غادي نرفع او كاري حيت x كبر من 10 دونك x موان 10 راه بوزيتيف. إذا هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف. نرفع لي دو كوتي او كاري équivaut x moins 10 au carré inférieur strictement 6 racine ديال x plus 2 au carré équivaut. هنا متطابقة هما x كاري ناقص جوج x في 10 هي ناقص 20 x زائد 10 أو كاري هي 100 inférieur strictement 6 أو كاري هي 36 و racine ديال x plus 2 أو كاري هي x plus 2. 36 في x plus 2 هي 36 x زائد 36 بجوج هي 72 équivaut x كاري. هادشي هذا غنجيبو لهاد الكوتي ناقص 20 x ناقص 36 x هي ناقص 56 x 100 ناقص 72 هي 28 ناقص 28 باردون 28 زائد 28 هي 72 غنجيبوها لهاد الكوتي غتولي ناقص 72. 100 ناقص 72 هي 28 inférieur strictement à 0. ودابا غادي نستعملو لو طابلو دو سين باش نحلو هاد لينيكواسيون. x كاري ناقص 56 x زائد 28 موال لانفيني بليس لانفيني. نستعملو دلتا باش نعرفو هادي فين تتنعدم. بيان سور انا نكتب ديريكتومون لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي ايكال 0 باش ما نضيعوش الوقت. اذا لي سوليسيون هما 28 ناقص 6 غاسين ديال 21 و 28 زائد 6 غاسين ديال 21. هنا بليس بليس وهنا موان. x كاري ناقص 56 x زائد 28 تتكون ستريكتومون نيجاتيف على هاد الانترفال. إذا équivaut أن x appartient bien sûr l'intervalle ouvert 28 ناقص 6 غاسين ديال 21 28 زائد 6 غاسين ديال 21. بيان سور حنا تنحلو هاد لينيكواسيون غير على الانترفال 10 بلس لانفيني. اذا خصنا نعرفو 10 فين كاين، واش كاين هنا واش كاين بين لي دو غاسين ولا كاين هنا. 10 طبعا راه صغر قطعا من 28 زائد 6 غاسين ديال 21 حيت هاد لو نومبر كما تلاحظوا راه 28 زائد ان نومبر كي ستريكتومون بوزيتيف بيان سور راه يكون كبر قطعا من 10. اذا العشرة يا اما بين لي دو غاسين يا اما صغار من اصغر غاسين. اذا باش نعرفو غادي نقارنو مع هاد لو نومبر. نحسب لا ديفيرونس 28 ناقص 6 غاسين ديال 21 ناقص 10 تساوي 28 ناقص 10 هي 18 ناقص 6 غاسين ديال 21.
باش نعرف هاد لو نومبر واش بوزيتيف ولا نيجاتيف غنشوف واش هذا كبر من هذا ولا 18 صغار من هذا. باش نعرف غنشوف لي كاري ديالهم، 18 او كاري مع 6 غاستين ديال 21 او كاري. 18 او كاري 6 او كاري هي 36، غاستين ديال 21 او كاري هي 21. وبيان سور راه 18 او كاري صغار من هاد لو برودوي، حيت 18 او كاري هي 18 في 18. 18 راه صغار من 36 و 18 راه صغار من 21. اذا هذا صغار من 36 في 21، اذا 18 راه صغار من 6 غاستين ديال 21. اذا هاد لو نومبر اللي ستريكتومون نيجاتيف. اذا هذا صغار من 10. اذا 28 ناقص 6 غاستين ديال 21 صغار قطعا من 10. اذا 10 راه كاين بيناتهم. اذا 10 كاين هنا. بيان سور حنا تنحلو هاد لينيكواسيون على لانترفال 10 بلس لانفيني، على لانترفال 10 بلس لانفيني، على هاد لانترفال. اذا على هاد لانترفال لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هما لي نومبر اللي كاينين بين 10 و هاد لو نومبر. اذا هنا x appartient 10 بيان سور داخله، حيت الا كان x ايكال 10 هاد لا كونتيتي لي ستريكتومون نيجاتيف كما تلاحظوا. اذا 10 28 زائد 6 غاستين ديال 21 بيان سور خارجه، يعني الا كان x يساوي هاد لو نومبر هاد لا كونتيتي لي نول. حنا طبعا ما بغيناش تساوي زيرو، بغينا تكون انفيريور ستريكتومون زيرو. دابا غنديرو لا كونكلوزيون. لونسومبل دي سوليسيون اس ايغال، في الاول لقينا ان اي نومبر من هاد لانترفال موان 1 سور 2 10 اي سوليسيون. غنديرو لينيون ديالو مع هادشي اللي لقينا على لانترفال 10 بلس لانفيني. يونيون 10 28 بلس 6 غاستين ديال 21 ما دخلاش بيان سور ايغال هاد لانترفال يونيون هاد لانترفال هو بيان سور لانترفال موان 1 سور 2 28 زائد 6 غاستين ديال 21. حيت لانترفال الاول موان 1 سور 2 ل 10 و لانترفال الثاني من 10 لهاد لو نومبر 28 زائد 6 غاستين ديال 21. اللينيون ديالهم هو هاد لانترفال. ننتقلو دابا لينيكواسيون الثالثة. نبداو بلونسومبل دو ديفينيسيون. x appartient à l'ensemble de définition de l'inéquation E3 équivaut. هنا condition وحدة هي أن x carré plus 8 يكون positif. و bien sûr هذا النومبر il est positif حيت x carré positif 8 positif إذا la somme ديالهم est positif. إذا l'ensemble de définition هي R. L'ensemble de définition ديال l'inéquation E3 هي R car pour tout x appartient à R, x carré زائد 8 est toujours positif. D'abord on fixe x sur l'ensemble de définition, soit x appartient à R. On a racine cubique de x carré plus 8 moins 2 inférieur strictement à x équivaut. هاد الموان دو غنجيبها لهاد الكوتي ونرفع على بويسونس 3 باش نحيد هاد لا راسين كوبيك. رacine cubique ديال x carré plus 8 inférieur strictement x plus 2. و bien sûr عندنا هاد l'équivalence كيف ما كان a و b في R a inférieur strictement à b équivaut à a la puissance 3 inférieur strictement à b la puissance 3. ماشي بحال في لوكا ديال الكاري خصهم يكونوا بجوج بهم بوزيتيف. هنا لا ما كايناش شي كونديسيون. équivaut ترفع على puissance 3 تبقى لي هنا x carré plus 8 inférieur strictement x plus 2 à la puissance 3 اللي هي x à la puissance 3 plus 3x carré fois 2 هي 6x carré زائد 3 في x في 2 كاري. 2 كاري هي 4 في 3 هي 12 12x
زائد جوج على بويسونس 3 هي 8. إذا هنا غادي نكتب x على بويسونس 3 بلس 6x كاري بلس 12x بلس 8 équivaut. Ainsi غنجيبو l'autre côté 0 inférieur strictement x à la puissance 3 plus 6x carré ناقص x carré هي 5x carré زائد 12x 8 ناقص 8 هي 0 équivaut 0 inférieur strictement هنا غادي نعمل ب x fois x carré plus 5x plus 12. وهنا غنستعمل طابلو دو سين باش نحل هاد لينيكواسيون. نبداو ب x تينعدم في 0 الإشارة ديالو هنا بوزيتيف الإشارة ديالو هنا نيجاتيف. نشوفو دابا x كاري زائد 5x بلس 12. إلا حسبتو الدلتا ديال هادي غتلقاوها ستريكتومون نيجاتيف. إذا هادي لا تنعدم على r. الإشارة ديالها هي الإشارة ديال العدد اللي حدا x كاري هنا هو واحد. إذا الإشارة ديالها بوزيتيف لا تنعدم. إذا دابا غنديرو الإشارة ديال برودوي x فوا x كاري زائد 5x زائد 12. إذا البرودوي بيان سور غادي ينعدم في 0 بلس فوا بلس سي بلس موان فوا بلس سي بلس. إذا غنشوفو دابا فوقاش تكون هاد لا كونتيتي supérieur strictement à 0. Pardon, هنا سي موان. Moins fois plus, c'est moins. D'abord, غادي نشوفو هاد لا كونتيتي فوقاش تكون strictement positive. Si تكون strictement positive, bien sûr, elle a l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. إذا équivaut أن x appartient à l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. إذا l'ensemble des solutions, il y a l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. ننتقلو دابا لا كاتريام انيكواسيون. هنا كذلك l'ensemble de définition هي r لأن x carré plus 1 est toujours positif. L'ensemble de définition ديال l'inéquation et indice 4 هي r car pour tout x appartient à r x carré plus 1 est positif. Fixez x pour l'ensemble de définition soit x appartient à r, on a x plus 1 supérieur strictement racine cubique de x carré plus 1 équivaut طبعا هنا غادي نرفعو على puissance 3 x plus 1 à la puissance 3 supérieur strictement هادي على puissance 3 غيمشي لا racine cubique مع la puissance 3 غتبقى لينا x carré plus 1 équivaut x plus 1 à la puissance 3 هي x à la puissance 3 plus 3x plus 3x carré plus 1 supérieur strictement x carré plus 1 équivaut دابا غنجيب هادشي لهاد الكوتي x à la puissance 3 plus 3x carré moins x carré هي 2x carré زائد 3x واحد ناقص واحد هي 0 équivaut غادي نعمل دابا ب x fois x carré plus جوج x plus 3 supérieur strictement à 0. ودابا غادي نستعمل طابلو دو سين باش نحل هاد لينيكواسيون. نبداو بالإشارة ديال x على r. x بيان سور تينعدم في 0 هنا بلس هنا موان. شوفو دابا الإشارة ديال x كاري بلس 2x بلس 3 إلا حسبتي دلتا غتلقاها ستريكتومون نيجاتيف. إذا الإشارة ديال هادي هي الإشارة ديال العدد اللي حدا x كاري
هو واحد، إذا هنا بوزيتيف، اللي بوزيتيف سيغ R كلها. نديرو دابا لو برودوي x fois x carré plus 2x plus 3. Plus fois plus c'est plus, moins fois plus c'est moins. نشوفو دابا هادي فوقاش تكون ستريكتومون بوزيتيف، فوقاش تكون ستريكتومون بوزيتيف كما تلاحظوا على الانترفال 0 بلس لانفيني. إذن équivaut أن x est supérieur strictement à 0. D'où l'ensemble S il y a l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. ننتقلوا دابا للإيكواسيون 5. نبداو بلونسومبل de définition. On a x appartient à l'ensemble de définition de l'inéquation I5 équivaut à x moins 2 هادشي اللي داخل في لا racine cubique خص يكون positif. x carré moins x plus 3 supérieur ou égal 0. باش نحل هاد لينيكواسيون غنستعمل طابلو دو سين. نبداو بالإشارة ديال x moins 2. x moins 2 تتنعدم في 2. الإشارة ديال هنا بليس وهنا موان. نشوفو دابا الإشارة ديال x carré moins x plus 3. x carré moins x plus 3. غنحسبو بيان سور دلتا إيكال بي أو كاري ناقص واحد أو كاري هي واحد ناقص 4 في 3 في واحد ناقص 4 أسي إيكال واحد ناقص 12 هي ناقص 11. إذا دلتا إلي انفيريور ستريكتومون زيرو. العدد اللي حدا إكس كاري هو واحد. إذا هادي إلي بوزيتيف على إغ، إلي ستريكتومون بوزيتيف على إغ. دونك أنا بلوس بلوس. ودابا غادي نشوفو لو برودوي. x fois x carré moins x plus 3. Moins fois plus c'est moins. Plus fois plus c'est plus. إذا هاد لا كونتيتي تتكون بوزيتيف سي سولمون سي x appartient à l'intervalle 2 plus l'infini. كما تلاحظوا تتكون بوزيتيف إلا كان x في الانترفال 2 plus l'infini و بيان سور هنا 2 داخلة حيت هنا supérieur ou égal. x appartient à l'intervalle 2 plus l'infini. Et dans l'ensemble de définition, il y a l'intervalle 2 plus l'infini. On fixe d'abord x dans l'ensemble de définition, soit x appartient à l'intervalle 2 plus l'infini. On a racine cubique de x moins 2 fois x carré moins x plus 3 supérieur strictement x moins 2 équivaut. Bien sûr, on va à la puissance 3 باش نتخلص من هاد la racine cubique. هنا غيبقى ليا x moins 2 fois x carré moins x plus 3 supérieur strictement x moins 2 à la puissance 3. رفعت les deux côtés à la puissance 3 équivaut. هنا تتلاحظ عندي x moins 2 وهنا عندي x moins 2. إذا غنجيب هاد لا كونتيتي لهاد الطرف باش نعمل ب x moins 2. x moins 2 fois x carré moins x plus 3 moins x moins 2 à la puissance 3 il y a x moins 2 fois x moins 2 au carré supérieur strictement à 0 équivaut. D'abord غادي نعمل ب x moins 2 x moins 2 fois x carré moins x plus 3 moins x moins 2 au carré supérieur strictement à 0. X moins 2 au carré, il y a x carré moins juge x juge, il y a 4x moins 4x plus 4. إذا نعوض هنايا بها x carré plus, pardon, moins 4x plus 4 équivaut à x moins 2
fois x carré moins x plus 3 moins x au carré plus 4x moins 4 supérieur strictement à 0 équivaut à x moins 2 fois x carré مشات مع x carré 4x moins x هي 3x و 3 moins 4 هي moins 1 supérieur strictement à 0 équivaut. غادي نكمل هنا نقدروا نستعملوا الطابلو دو سين باش نحلوا هاد لينيكواسيون. انا هنا ما غاديش نستعملو حيت غنلاحظ ان هاد لا كونتيتي الي ستريكتومون بوزيتيف على هاد لانترفال. ريغاردي بيان الا كان اكس كبار او يساوي 2 الا ضربنا في 3 3x الي سوبيريور او ايغال 3 فوا 2 هي 6 الا نقصنا واحد 3x موان 1 سوبيريور او ايغال 5. اذا هاد لا كونتيتي الي ستريكتومون بوزيتيف. اذا هادشي ايكيفو أن x moins 2 est supérieur strictement à 0. نكتبو هنا la justification car 3x moins 1 est supérieur strictement à 0. équivaut أن x est supérieur strictement à 2. l'équivalence اللي استعملت بين هادي و هادي هو a fois b supérieur strictement à 0 équivaut أن a est supérieur strictement à 0. إلا كانت b supérieur strictement 0. إلا كنتي عارف أن b supérieur strictement 0 alors راه عندك هاد l'équivalence. علاش؟ نبداو بهاد لو سونس نجوستيفيو هاد لو سونس. إلا كانت a fois b supérieur strictement 0 وعندك b supérieur strictement 0 alors غتضرب لي دو كوتي في 1 sur b. regardez bien. alors 1 sur b fois ab est supérieur strictement 1 sur b fois 0. 1 sur b est strictement positif. implique que 1 sur b fois AB هي A, B مشى مع B, و 1 sur B fois 0 هي 0. إذا A supérieur strictement à 0. إذا هاد لو سونس elle est vérifiée. إلا كانت هادي alors هادي. نشوفو دابا لوطخ سونس. هاد لو سونس إلا كانت A supérieur strictement à 0 alors إلا ضربتي في B, B elle est supérieur strictement à 0 alors A fois B elle est supérieur strictement à 0. إذا هاد لو سونس il est évident. إذا عندنا هاد l'équivalence A fois B supérieur strictement à 0 équivaut A supérieur strictement à 0. هنا اللي تيلعب الدور ديال A هو هذا واللي تيلعب الدور ديال B هو هذا. B elle est supérieur strictement à 0. إذا A fois B supérieur strictement à 0 équivaut A supérieur strictement à 0. دابا غادي نستنتجو l'ensemble des solutions. S égale هما كاع لي nombres qui sont supérieurs strictement à 2. إذا S égale l'intervalle ouvert 2 plus l'infini. Ou bien sûr, l'intervalle inclut l'ensemble de définitions. ننتقلوا دابا لينيكواسيون I6. l'ensemble de définitions هنا كما تلاحظوا هي R. soit X appartient à R. On a stage X à la puissance 4 صغار من 25 équivaut stage غادي تجيبها de l'autre côté X à la puissance 4 inférieur strictement 25 على stage équivaut غادي نهبط la racine في les deux côtés. les deux côtés sont positifs. إذن غيبقى عندي équivalence A inférieur strictement à B équivaut racine de A inférieur strictement racine de B. اللي كانوا A و B بجوج positif bien sûr. إذن هنا racine ديال x à la puissance 4 x à la puissance 4 هي x carré le tout au carré inférieur strictement racine ديال 25 على 16 équivaut racine ديال A au carré. attention راه ماشي A c'est la valeur absolue de A. A هنا هو x carré. إذا c'est la valeur absolue ديال x carré و x carré il est positif. إذا la valeur absolue ديال x carré هي x carré inférieur strictement racine ديال 25 هي 5 racine ديال 16 هو 4. غنزيد نهبط لا racine بجوج بهم sont positifs. les deux côtés sont positifs. racine ديال x carré هو la valeur absolue de x inférieur strictement racine ديال 4
5 sur 4, pardon, équivaut, on a la valeur absolue de x inférieur strictement à R, avec R positif, un nombre positif, équivaut à x inférieur strictement à R ou supérieur strictement moins R. إذن هذه équivaut à x inférieur strictement racine de 5 sur 4 ou supérieur strictement moins racine de 5 sur 4. Donc l'ensemble des solutions, il y a l'intervalle ouvert moins racine de 5 sur 4 racine de 5 sur 4. ننتقلوا دابا للإيكواسيون I7. نبداو بلونسومبل دو ديفينيسيون. On a x appartient à l'ensemble de définition de l'inéquation I7 équivaut à x moins 1 positif et x moins 2 est positif. Équivaut à x est supérieur ou égal à 1 et x est supérieur ou égal à 2. 1 à 2, l'intervalle الأول هو 1 plus l'infini, l'intervalle الثاني هو 2 plus l'infini. كما تلاحظوا التقاطع ديالهم هو l'intervalle 2 plus l'infini. يعني équivaut أن x كبار من 2. D'où l'ensemble de définition, il y a l'intervalle 2 plus l'infini. On fixe x pour l'ensemble de définition. On بداو la résolution. On a racine de x moins 1 moins racine cubique de x moins 2 supérieur strictement à 0 équivaut à la racine de x moins 1. On y va de l'autre côté. Supérieur strictement à racine cubique de x moins 2. Alors, on a bien sûr غادي نفكر نرفع à la puissance 3. ولكن إلا رفعت à la puissance 3, regardez bien. Racine de x moins 1 à la puissance 3 supérieur strictement هنا racine cubique مع la puissance 3 تبقى لنا غير x moins 2. وهذه هي regardez bien هي racine de x moins 1 au carré fois racine de x moins 1 supérieur strictement x moins 2. إذن هي x moins 1 fois racine de x moins 1 supérieur strictement x moins 2. إذن هاد لا racine باقي ليا إذا خصني نرفع au carré. إذا نرفع على بويسونس 3 ونرفع أو كاري يعني خصنا نرفع على بويسونس 3 فوا 2 يعني خصنا نرفع على بويسونس 6. حيت هادي الأولى وغاردي بيان هاد لينيكواسيون الأولى هادي هي إكس موان 1 على بويسونس 1 سور 2 سوبيريور ستريكتومون إكس موان 2 على بويسونس 1 سور 3. إلا رفعت على بويسونس 6 ما يبقاش عندي الكسر، وإلا رفعت هنا على بويسونس 6 ما يبقاش عندي الكسر، حيت 6 على 2 هي 3 يعني غيولي عندي هنا 3 و 6 على 3 هي 2 غيولي عندي هنا 2 équivaut. Ou bien sûr les deux côtés sont positifs. إذا عندي هاد l'équivalence. دائما A supérieur strictement à B équivaut à la puissance n supérieur strictement à B à la puissance n. إلا كان n pair خصك vérifier أن les deux côtés sont positifs. وإلا كان n impair ماشي مشكل، يكون A و B كيف ما بغاو يكونوا في l'ensemble R، يكونوا positif ولا يكونوا négatif ولا يكون واحد بوزيتيف والأوتر نيجاتيف ماشي مشكل. إذا أنا غنرفع على بويسونس 6 x moins 1 1 sur 2 à la puissance 6 supérieur strictement x moins 2 1 sur 3 à la puissance 6 équivaut 6 fois 1 sur 2 il y a 3 x moins 1 à la puissance 3 supérieur strictement x moins 2 6 fois 1 sur 3 هي 6 sur 3 هي 2 équivaut. غادي نكمل هنا متطابقة مع a moins b à la puissance 3 هي a à la puissance 3 moins 3a carré b plus 3ab carré moins b à la puissance 3. x moins 1 à la puissance 3 هي x à la puissance 3 moins 3x carré fois 1 moins 3x carré plus 3 fois x fois 1 au carré, il y a 3x, moins 1 au carré, b ou 1.
supérieur strictement x carré moins 2 fois x fois 2, il y a 4x, plus 4, équivaut x à la puissance 3, هادشي هذا غنجيبو لهنا, moins 3x carré moins x carré, il y a moins 4x carré. 3x plus 4x, il y a 7x. Moins 1 moins 4, il y a moins 5. Supérieur strictement à 0. Équivaut, alors regardez bien ce qu'on va dire, x à la puissance 3 moins 4x carré plus 4x, x 4x plus 3x moins 5 supérieur strictement à 0. باش هنا فاش غنعمل ب x غتبان ليا identité remarquable équivaut x carré moins 4x plus 4 plus 3x moins 5 supérieur strictement à 0. هذه identité remarquable déjà راه حسبناها, هي x moins 2 au carré. دابا لاحظ مزيان, هذا il est positif وهذا il est strictement positif لأن x كبار من 2 donc 3x كبار من 6 donc نقصنا 5 3x moins 5 supérieur ou égal 1 و 1 supérieur strictement à 0. إذن هذا il est supérieur strictement à 0. إذن كما قلنا هذا supérieur ou égal 0, هذا supérieur strictement à 0. إذن هذه la quantité elle est toujours supérieure strictement à 0. إذن أي x في هذا l'intervalle 2 plus l'infini راه تيفيريفي هاد لينيكواسيون. إذن أي x في هاد المجال راه تيفيريفي هاد لينيكواسيون. إذن غادي نكتبو دو l'ensemble des solutions هي كاع les éléments ديال هاد l'intervalle, donc c'est l'intervalle 2 plus l'infini. نديرو car ولا en effet, غنكمل هنا en effet on a x supérieur ou égal 2, donc 3x est supérieur ou égal 6, donc 3x moins 5 est supérieur ou égal 6 moins 5, il y a 1. Donc 3x moins 5, il est supérieur strictement à 0. Et x fois x moins 2 est supérieur ou égal 0, donc x au carré, pardon, x moins 2 au carré, plus 3x moins 5, elle est supérieure strictement à 0. Et donc, if make un x fait de l'intervalle, elle est supérieure strictement à 0. Et dans أي élément de l'intervalle, on va vérifier l'équation. Et dans l'ensemble des solutions, il y a l'intervalle 2 plus l'infini. ننتقلوا دابا لآخر une équation. نبداو l'ensemble de définition. On a x appartient à l'ensemble de définition équivaut à هادشي est positif. X à la puissance 3 moins 3x carré plus x plus 1 est positif. طبعا باش نحلو هاد لينيكواسيون خصنا نعملو هادي, باش نعملو هادي خصنا نقلبو على اون غاسين ديال هاد لا فونكسيون بولينوميال. قلت لكم غالبا لا غاسين تتكون بين هاد لي نومبر موان 2 موان 1 0 1 2. هنا تلاحظوا ان 1 est une racine, فاش تنعوضو هنا ب 1 تتعطينا 0 لأن 1 à la puissance 3 moins 3 fois 1 au carré plus 1 هي 3 moins 3 هي 0. إذن هنا نقدرو نعملو ب x moins 1 équivaut x à la puissance 3. شنو نقدر ندير حداه باش نقدر نخرج x moins 1؟ غندير moins 1 à la puissance 3 كما ديجا شفنا, moins 3x carré. شنو ندير حداها باش نخرج x moins 1؟ ندير حداها plus 3 لأن إلا عملت ب moins 3 غتجيني x carré moins 1. x carré moins 1 نقدر نخرج منها x moins 1 plus x. شنو نقدر حداها باش يبان ليا x moins 1؟ بيان سور غندير moins 1. إذا غوماركي بيان عندي ناقص 1 زائد 3
ناقص واحد. ناقص واحد زائد ثلاثة هي جوج، و جوج ناقص واحد هي واحد. إذا بحال ما درت والو، هاد الواحد رديتو ناقص واحد زائد ثلاثة ناقص واحد. supérieur ou égal 0 équivaut. دابا غادي نبين x moins 1. هنا x moins 1 fois x carré plus x plus 1 moins 3 x carré moins 1. x carré moins 1 هي x moins 1 fois x plus 1 plus x moins 1 supérieur ou égal 0 équivaut. غادي نعمل دابا ب x moins 1. x moins 1 fois x carré plus x plus 1 moins 3x plus 1. Il y a moins 3x moins 3 plus le 1. x moins 1 مضروبة في 1 supérieur ou égal 0 équivaut à x moins 1 fois x carré. X moins 3x, il y a moins 2x. 1 plus 1 moins 3, il y a moins 1. Supérieur ou égal 0. Ou bien sûr, هنا نقدروا نديرو حتى la division euclidienne باش نعملو هادي. نديرو la division euclidienne ديال هادي على x moins 1 باش نلقاو هادي. إذن هادي غادي تساوي البرودوي ديال هادي في هادي. ودابا غادي نستعملو لو طابلو دو سين باش نحلو هاد لينيكواسيون. نبداو بالإشارة ديال x moins 1. x moins 1 تتنعدم في واحد كما تتلاحظوا. الإشارة ديالها هنا بلوس بلوس وهنا موان موان. نشوفو دابا ديال x كاري موان 2x moins 1. هادي تتنعدم في واحد ناقص غاسين دو دو وفي واحد زائد غاسين دو دو كما تتلاحظوا. كلينا بكل سهولة نحسبوهم اون اوتيليزون دلتا. الإشارة هنا سي بلوس خارج الجذرين، هنا موان موان. بلوس فوا بلوس سي بلوس، بلوس فوا موان سي موان، موان فوا موان سي بلوس، موان فوا بلوس سي موان. إذا دابا غادي نشوفو فوقاش هاد لا كونتيتي تتكون بوزيتيف. تتكون بوزيتيف هنا وهنا. إذا على هاد لي زانترفال دونك هادي تتكون بوزيتيف سي سولمون سي x appartient لينيون ديال هاد لي دو زانترفال. إذا غادي ندير équivaut x appartient à l'intervalle 1 moins racine de 2 1 union 1 plus racine de 2 plus l'infini. Bien sûr دخلت هاد لي nombres حيت عندي supérieur ou égal 0. إذا l'ensemble de définition هي هاد l'ensemble هي l'union ديال هاد لي دو زانترفال. دابا نبدا لا ريزوليسيون ديال لينيكواسيون. غنفيكسي x في l'ensemble de définition كما العادة. ونبداو لا ريزوليسيون. هنا عندي غاسين كوبيك، إذا غادي نرفع على بويسونس 3. تبقى لي هنا x على بويسونس 3 موان 3x كاري بلس x بلس 1 supérieur ou égal x moins 1 à la puissance 3. x moins 1 à la puissance 3 هي x à la puissance 3 moins 3x carré plus 3x moins 1. نكتبها هنا x à la puissance 3 moins 3x carré plus 3x moins 1 équivaut كما تتلاحظوا x à la puissance 3 غتمشي مع x à la puissance 3 moins 3x carré غادي تمشي مع moins 3x carré. هاد 3x غنجيبوها لهاد الكوتي. x moins 3x هي moins 2x و 1 moins 1 هي 2 ولا لو 1 نجيبوه لهاد الكوتي. supérieur ou égal moins 1 هي moins 2 équivaut. غادي نقسم على moins 2. attention moins 2 est un nombre négatif. إذا الترتيب غيتبدل x inférieur ou égal moins 2 على moins 2 هي 1. إذا l'ensemble des solutions هي l'ensemble des nombres réels qui sont inférieurs ou égal 1 ou bien sûr كاينين في l'ensemble de définition. l'ensemble de définition هي 1 ناقص غاسين دو 2
1 1 plus racine de 2 plus l'infini. Il y a l'ensemble de définition. Les nombres qui sont inférieurs ou égaux à 1 ou qui sont l'ensemble de définition, bien sûr, on a les nombres. Je vois l'intersection. X inférieur ou égal à 1, où X appartient à l'ensemble de définition. Là, il y a l'ensemble de définition. Et comme vous voyez, l'intersection il y a هذه. إذا غادي نكتبو دو S égale هاد l'intervalle 1 moins racine de 2 1. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.